Pamiarsa, sayan nglimbaknyane COVID-19 ngawinang akeh krama sane makarya masker. Wenten silih tunggil masker sane unik, madaging gegambaran seni, minakadi marupa barong, topeng, lan legong. Anak Agung Indra Dwi Payani, krama sane makarya masker lukis puniki maosang, pangawit wantah iseng makarya masker antuk kain endek sane pacang kawagiang majeng krama tiosan. Saking masker endek inucap nglantur kalimbakang makarya masker lukis. Lukisan sane kagambar minakadi topeng, barong, legong, tapel, miwah gegambaran manut pangaptin krama. Indik bahan dasarnyane kawigunayang tenun endek polos antuk warna alami miwah cat sane kawigunayang lukis, taler saking pewarna alami mawinan aman kawigunayang taler dados kaumbah. Satios prasida makasenian taler nglimbakang kesenian Bali, pamikarya sane makarya irika prasida kantun makarya. Yadiastun wenten tukang jait sane makarya magilihan. Ide awal pembuatan masker ini bermula dari karyawan kami yang kami rumahkan. Kemudian kami berusaha untuk bangkit dari permasalahan COVID ini. Ya, kami mencoba membuat masker yang awalnya kami hanya ingin membagi-bagikan saja, tapi memang sudah beberapa kami sudah bagikan dan setelah kami bagikan, banyak respon yang positif meminta untuk kami membuat masker endek. Jadi, dari masker endek itu kami kembangkan ke masker lukis, karena kalau masker endek yang polos saja itu mungkin kurang menarik ya. Jadi, kami pengen buat yang semenarik mungkin. Jadi, kami lukis dengan anak-anak di sini. Jadi, mereka yang kami awalnya rumahkan bisa bekerja kembali dengan pembuatan masker lukis ini. Indik pangarga masker lukis makatah 20.000 ngantos 125.000 rupiah, saha nganutin daging gegambaran ring masker. Rahina seniman lukis masker puniki prasida ngasilang tiga kantos pat masker lukis antuk gegambaran sane matios-tiosan. Satios kawigunayang pinaka masker serahina, masker lukis puniki taler kasenggung masker fashion, santukan makanten klasik taler inovatif tur ngulangunin. Sukma miwah Juliana.